Vision. Monsieur le comte Gaspard de Pont. Voici ce qu'ont dit les prophètes, au jour où ces hommes pieux, voyant en songe sur leur tête l'Esprit Saint descendre des cieux. Dès qu'un siècle éteint pour le monde redescend dans la nuit profonde, de gloire ou de honte chargé, il va répondre et comparaître devant le Dieu qui le fit naître, seul juge qui n'est pas jugé. Or, écoutez, fils de la terre, vil peuple à la tombe appelé, ce qu'en un rêve solitaire la vision m'a révélé. C'était dans la cité flottante, de joie et de gloire éclatante, où le jour n'a pas de soleil, d'où sortit la première aurore, et d'où résonneront encore les clairons du dernier réveil. Adorant l'essence inconnue, les saints, les martyrs glorieux contemplaient, sous l'ardente nue, le triangle mystérieux. Près du trône où dort le tonnerre, parut un spectre centenaire, par l'ange des Français conduit, et l'ange, vêtu d'un long voile, était pareil à l'humble étoile, qui mène au ciel la sombre nuit. Dans les cieux et dans les abîmes, une voix alors s'entendit, qui, jusque parmi ses victimes, fit trembler l'archange maudit. Le char des séraphins fidèles, semé d'yeux, brillant d'étincelles, s'arrêta sur son triple essieu. Et la roue, aux flammes bruyantes, et les quatre ailes tournoyantes, se turent au souffle de Dieu. Déjà du livre séculaire, la page a 17 fois tourné. Le gouffre attend que ma colère te pardonne ou t'es condamné. Approche, je tiens la balance. Te voilà nu dans ma présence, siècle innocent ou criminel. Faut-il que ton souvenir meure? Réponds, un siècle est comme une heure, devant mon regard éternel. J'ai, dans mes pensées magnanimes, tout divisé, tout réuni. J'ai soumis à mes lois sublimes, et l'immuable et l'infini, j'ai pesé tes volontés mêmes. Fantôme, arrête, tes blasphèmes troublent mes seins d'un juste effroi. Sors de ton orgueilleuse ivresse, doute aujourd'hui de ta sagesse, car tu ne peux douter de moi. Fier de tes aveugles sciences, n'as-tu pari dans tes clameurs, de mon être et des croyances qui gardent les lois et les mœurs? De la mort souillant le mystère, n'as-tu pas effrayé la terre d'un crime aux humains inconnus? Des rois ayant les temps célestes, n'as-tu pas réveillé les restes? Ô Dieu, votre jour est venu. Pleure au siècle, d'abord timide, l'erreur grandit comme un géant. L'athée invite au régicide, le chaos est fils du néant. Jamais une terre lointaine, un roi bon, une belle reine, conduisait son peuple joyeux. Je bénissais leur jour auguste. Réponds, qu'as-tu fait de ces justes? Seigneur, je les vois dans vos cieux. Ouais, l'épouvante enfin éclaire. C'est moi qui marque leur séjour, aux réprouvés de ma colère, comme aux élus de mon amour. Qu'un rayon tombe de ma face, soudain tout s'anime ou s'efface, tout naît et retourne au tombeau. Mon souffle, propice ou terrible, allume l'incendie horrible, comme il éteint le pur flambeau que l'oubli muette dévore. Seigneur, votre bras s'est levé, Seigneur, le maudit vous implore. Non, tais-toi, siècle réprouvé. Eh bien donc, l'âge qui va naître absoudra les forfaits plus odieux. Ici j'ai mis l'humble espérance, et le bel ange de la France de son aile vole à ses yeux. Va, ma main t'ouvre les abîmes, un siècle nouveau prend l'essor, mais loin de t'absoudre, ces crimes maudits t'accuseront encore. Et comme l'ouragan qui gronde chasse à grand bruit jusque sur l'onde, le flocon vers les mers jeté, longtemps la voie inexorable, poursuit le siècle coupable qui tombait dans l'éternité.